Lenhlanganiso ibanjwe ngexesha uEskom emisele isigaba sesithathu nesesine sikacimicimi wombane. Eli qumrhu lijongene nemibuzo enzima kufunwa lichaze usuku ekwakuphela ngalo lo cimicimi wombane. Amanye amalungu esithi mayichazwe njengentlekele kazwelonke le meko. Does IEskom not consider what is happening as a disaster, as a calamity? UEskom uthi nakuba engakwazi ukunika usuku ekwakupheliswa ngalo lo cimicimi, kukho izinto ezincomekayo ezizayo. Ibhodi ithi ukuphela kukaMarch kulonyaka baza kube sele bongezelele umyinge wama-60 ekhulwini ombane. Ze ekupheleni koMarch wonyaka ozayo ibe ngumyinge wama-65 ekhulwini. Esona sigaba sokugqibela esikhulu sakuphunyezwa ngonyaka ka-2025. There were a lot of constraints outside of ESCOM's control, be it in the regulatory framework, be it in the legislative environments where certain enablers needed to be put in place outside of the purview of ESCOM's reach. Dinglulama Matya wendaba ze SABC ephalamende eKapa.